Kelang ahai pusi avedetlo ne aphan ta. Kopi apotlo ma bang phlikep phlikep ra pho-an ave. Seta ning chepathelo, arnisi ke ne dovekji, kelang aphai vanvekji. Lasi nanglitum ta ning chepathe pen donon, arnisi ke nang channel ta arluvekji lapen nanglang aphai manghumeset an kelang aphai dokokji. La ning chebinon. Kardom, puthot arjiding klui aphi nanglitum pen kachetong long thulong apot neli ning arongpiklo. Neli labangso dak kangtonkok alamthe abang ke lalo, neli ok rengnodet, singjam lapen non ta singjam hi pimi melang. Sitame chorolo nanglitum pen puthot kachetong thulong apot. Lasi pini nanglitum pen kachethan damji alam abang ke lalo. YouTube klem rapet abangphu abangphi aphan neli ning kepathe dam, mate ning chepathe soroi alam si chethan dam ingtung. Lasi tortangte nelitum chengphi lonang. Lasi nangli YouTube kangpumirak abang, kangpumirak abang tahai. Lasi nangli kangpumirak lang apotsi nangli ning kamatha ke pilo. Subscriber nangkam asonte pudi. Lasi kaiketa nangli ning matha do. Lapen lasonsi pini subscriber inut nangkamlo, pini banghini te nangli ning arong muchot. Lapusonsi nangli ning kamatha. Labang neli ta chini pame, athe neli matha subscriber kave pensi subscriber nangkebat pina. Lasi kaiketa lason ning matha do. Lapen lason apor ahut abang ke lalo, mentune ke nangli subscriber down det do. Mane pini 52 long-etlo le, kosonsi ko 40 nangchedo thukoklo. Lason ta nangli ning kama, lason apor ta nanglo nanglerok ta do, ba doveklo lake. Kopi apotsi lason kedo. Lasi neli pudai abang ke nangli alam arjan abang monit atum kelang abang aphai avelang. Atheke ongnai sitame bangkep ba bangphokep, bang pharo isi, bang pharo hini avelang. Lapusi nangli ai channel akimi lang apotsi subscriber mentune ke komat netum kelangpo, lang mis laso a-channel akimi lang thangta kelang mi son ta ave pu nanghan nang unsubscribe tangme ta unsubscribe detpo. Seta nangli ning biri pu abang neli pudai abang ke. Ahok subscriber abang ke lake jumte thailo mene. Sitame nangli jongsi keklem ingtonkoklo pute daksi nangjutkokpo nangli. Lasi nangli ingtontede nangji. Nangli subscriber jumhek non upload thung onglo. Jum, ako jum thutchetpo. Ako upload thuno, upload are, upload are no lang lamar video mukha, lam arjan mukha upload are no. Lalo pulo tangte nangli bathuchet, bathuchetpo, mo comment tutong nangli labangso a-subscriber ta kebatji ne, comment tutong kelang aphai ta ke-ongji ne nangchemang pu nangmethang chechinidetji. Lasi ning biri nangli subscriber jum thudet apot ning oi nangne lapen ako pinma pui putangte nangli ning ta mane pilo klem thelo pu labangso ning do nangne, lalo neli pudai abang ke. Lasi neli nanglitum aphan ako puthot ning pathengtung abang lalo. Pathengtung lapen nangthan ako nangkethan kangtung abang lalo. Nangli content abang chepamesenji aphan ne bor-inon. Lake automatic si lake nanglang pivekpo lapen nangkelang aphai abang kebatvekpo. Sitame lale klempon putangte. Lalo, lasi neli pini nangtum pen atum aphan ning pathe, ba ning parong thu alam abang kejutsi kaningje kangtung ke lalo. Nanglitum non jumheklo sitame, arnisi ke nanglitum channel arluvekji lapen nanglitum channel subscriber ta arnisi abang ke nangli subscriber chohang jokloji, nangli chohang nangne, ma methang masi subscriber ta nangbat aret, nangbat aretji, chemang humesetji, jo. Lasi ning bi nangne nangli lam arjan ke-upload abang ingtontede nangji, kaiketa upload are non, kaiketa nangli kopilo selam bomnon, upload bomnon. Lalo putangte nangli channel ansi sita arlupo. Lasi non ahok neli ta nanglitum aphan nangthan aret pu aphan chot alam. Tame neli sitame neli lam asap o nangchethan-ikpo. Neli 2000, ahok lo, neli sitame 2018 aningkan neli tame YouTube langlo, lapen 19 aningkan neli tame YouTube ingpulo. Lasi halaso kangpu ahut abang ke neli sitame konane KYF ahut a-video mukha si upload po, konane nani theklongpo upload chok, upload chok, lapuson si do. Lapen halaso ahut subscriber tame ahok kam ke mo pen nangthanlo je pini arnisi bangkep batpo, penap te ko bangkep ta avethudet jo, lapuson apor nanglerok neli along sitame. Sitame aphi chemang humeset laso video viral detlo. Alom vet 1K keleji aphan ta chonghong nangnedetlo phit ke. Bang methang masi kecheng akoi kan of 400, 300 lasonsi dolang. Bang ke ejo jo ni angbong si direct 1K lerok. Jo lason. Lasi neli sitame hoson vangbom, vangbom, vangbom pen lasonsi nang lason upload bom, upload bomlo. Anke upload bomsi non an abang ke neli upload bom sitame angbong along neli chiklo jon throksi jon akem neli video isi ta upload-ledetlo. Laso ka-upload-ledet pen ajok non neli subscribers tame nonsi 7K ave. Theklonglo, nanglitum ta chinipo. 7K si chedokoklo. Kopi apotlo putangte neli kangtonkok apotlo. Kangtonkok a-reason ta do, alamthe do. Neli nangthanpo asapso. Neli pi apotlo kangtonkok ke. Athe neli kangtonkok alamthe abang ke lalo, neli YouTube pen ta isi a-business pinangpo si neli monetize lo. Monetize det pen neliphan earning me tangka ahormu ba la dollar tame nangpibomlo. Nangpibom, nangpibom pen aphi AdSense che-apply lo, AdSense abang nahinu pidaklo. Kelongji apor si AdSense nahinu pidak. Amat laso ning ke-oi. Ne AdSense hinudaklo tangte neli jong hele, nangli non neli non ta jong hele video upload sitame AdSense jongsi la Google pen laso, la Google AdSense jongsi la YouTube pen partnership avedetlo putangte ali masi avedetpo. Lasi ne ali avedetlo, ne chemathalo ali avedetlo pu. Kaprek avarsai do pu abang neli mathathe, sitame avedetlo pu ning chipoi masi neli 7-8 months osebo ningkan isi dokai thai neli video isi ta upload-ledetlo. Laso pen ajoksi neli nonsi ako chetheng thurong lapuson pinak jo. Lasi non kachecheng thulong ta pi apot ma pute neli AdSense hinodak sitame kaprek AdSense tame thap me pu laso alam abang neli chinedet. Lasi ahok neli hinodak sitame aphi AdSense kimi thap thu pen non abang ke ako cheklem thulo. Lasi nangtum ta ning bi nangne, AdSense hinodak sitame ning chipoi nangne upload are non. Kopine avarsai dolang AdSense selam melang ma la selam me pu laso ahormu abang ke neli ta chinilo, lasi nangtum ta chiniponbompo. Lalo lasi ning thelo atheke neliphan non abang ke ahok kelang aphai ave, pudam tangte ke-ong nailo bang 200. Kate bang 40, 45 an ave. Neli matha ning cherengno set jo. Kelang aphai masi ave ne chini matha. Sitame neli kelang aphai avedet apot neli ning oi-e, arnisi ke neli sitame laso channel ke arlu thuji lapen kelang aphai ta doji labang ke neli kroithip. Lasi nangtum ta kroithip nangji, lapen nangtum ta kroithip non. Lalo pulotangte nanglitum avepin lang sitame si dovekji lapen chokvekji lalo. Lasi nangtum pen chethan alam anta chethanlo pusi ning arongpiklo. Lapen kaiketa neli channel nanglangdunbomtha, nanglitum sitame neliphan ning kepethedun pulotangte nangli neliphan chot kalilo, nelitum Karbi akhei aphansi ning kepathelo. Lasi neliphan ta ning pathenon, nangthan ta ning pathedunbom, nangthan ta lam arjan nangvanpibompo lapen nangtum aphan ta ning nangpathe alam kaiketa nangthanbompo lalo. Lasi pini alamthe abang ke lapu-an le chethanpon chotlo nang. Kardom.